kana pag-ari po kana sa tuya ang pandemya kaya dahil kaipuhan po na matabangan po ining mga nagninegosyong ining kasaradayan. So iyan po saro sa pwede tang ipa-review digdi sa opisina ini ang Legazpi Economic Development and Investment Promotion. And syempre man bako lang digdi sa lokal ini pong opisina ini iyo man ang ma-promote kan sa tuyang lokal na gobyerno sa ibang lugar tangani pong mag-invite ki mga investor as in mga negosyante na pwede pong mag-kaagiraray kan sa hindi mga pagnenegosyo tangani pong makatabang man sa tuyang mga kahimanwa na tama po ito, dakulo po ang nangangipon ng trabaho. Kaya kaipuhan tantabangan sa paagi kin pag-business, ano po. So, hindi pong opisinang ini, iyo po ang ma-promote kan sa tuyang Legazpi, tangani po sa pag-business kan sa tuyang mga katugangan, as in matabangan man po sa empleyo ang sa tuyang mga Legazpenyo. Okay po, Madam J. Rosan. Mga tugang, we'll take a break for this. Magbabalik po ang Decision Bicol live from Ayala Malls, Legazpi City. Magkalipas lang po kan mga patalastas. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, available sa 420 gram pack, 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, the use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 115 series 2021. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cyanamorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugs Stores, Watson's, Self-Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay. Katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina, Legazpi Main Office, Group 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panab Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Higil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients
Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos mandiraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistential nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Sa Mayon Webbing Election, sa liwat na mahampang kita sa pinakanakula asin pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya asin sa manwaan. Nakapag-desisyon ka na daw kung si isay an sa imong iboboto asin pagkakatiwalaan kan sa imong putoro. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Sarong programang maghahaton kan mga plano ni lambang kandidato sa iba-ibang posisyon sa probinsya Tanalbay, sa indong makakaiba at mga Batikano asin tunay ng mga broadcaster sa radyo sa pangingenot ni Henry Maceda, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta, sa indang hihimay-himayon ang mga kwalifikasyon asin plataforma de gobyerno ni lambang kandidato na nagmamaot na magkapot ni iba-ibang pwesto sa lokal na gobyerno. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Poon sa Marso 25, alas 3 ng hapon, live, hale sa Ayala Malls, Legazpi. Madadangog sa DZGB AM, simulcast sa DZGB Facebook page, DZGB YouTube channel, as in DZGB Live app. Desisyon Bicol 2022. Boto mo, futuro ko, giya kan botante sa pagpili ng tamang kandidato. Dai pagpalampason, live na live sa DZGB. Number 1 sa Mareta, always at your service. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Mga tugang, balik po kita sa tuyang programong niya na paghahapon live from Ayala Malls, Legazpi City. An sa tuya pong mga kandidatong niya, gabos po sinagdalagan sa pagkalkalde kan sa tuyang syudad. Ang sunod pong mahapot ngunyan hapon, iyo po si News Director Edwin Peralta. Mabalos gila na tabi. Ang hapot ko tabi, ining mananangod sa access sa health services and facilities, lalo na sa mga far-flung barangays na nadidifisilan, makababadigdi para magkigwa, maka-avail kan mga serbisyo medikal. Ano tabi ang sa indong plano dyan sa north and south barangays tabi? Congressman, 2 minutes po. Salamat Edwin. In the promotion of the general welfare, one of the paramount consideration is the promotion of health. And when you speak of the promotion of health, this is not an empty statement. Ang gusto sabihon, you have to provide an accessible access to public health. And that's why we speak of facilities. True, we have a city hospital in the urban areas, but we need more primary health care and maternal and child care in the south and in the north. Why? Ang sa tuyang mga sudadano nagtitirios, pamasahe nga ni problema na pag pinalugsot mo pa sa so mga taga-south, taga-north, eh talagang problema na. And therefore, I plan to put doctors in the south and in the north together with nurses, with primary health clinics, and maternal and child care. I'm not saying na kada barangay sa south and sa north, igwan doktor. No, we need to station a very strategic barangay na kung sa'yin makakagita ka duman, kisarong edipisyo na may doktor, may nurse, and it covered the whole south, and sa north, arong mantabi kaan ang sa tuyang gigibuhon. And this is not only about providing doctors and nurses, pati edipisyo o building na kung sa'yin magsiserbi sa pangsalud, kundi when you speak of access to public health, it should also be at least free. And that's why what we're doing in a Cubicol party list right now is to provide more funds so that those indigent patients can avail of medical assistance na kung sa'yin available iyan sa AHEX. In fact, we can cater for at least 150,000 pesos hospital bills sa mga day nagtitirios talaga as hindi pambayad sa hospital. And we've proven that for the past 12 years and continue to cater for those indigent patients na sa good ngunyan nagpipila dyan sa Cubicol party list. Thank you po. Congressman Garbin, we have Madam J. Rosal. Yes po, totoo po iyan. Ang salud, napaka-importante po. Ano?
And for in fact, kan kita po nagtukaw kan 2010, nagkaigwa po kita ning pagkaag kilaing in clinic duman sa sur as in northern part kan Legazpi City. Nagkaigwa po kita ning laing in sa Buyuan as in sa Bangkerohan. And hanggang sa ngunyan po ini nagagamit. And tama po ito, gusto tang magkaag ki mga additional na mga health facilities duman po sa sur and northern part kan Legazpi City. And siguro ang nahihiling ko man po, since igwa po kitang pigaapod na barangay health centers, I think kaipuhan talang pong pakusugon ining mga health centers na ini. And igwa naman po kitang dakulon ng mga BHW, kaipuhan talang pong mga pa-training para sa inda tangani pong makatabang man sa pag tao kaya health kumbaga ano sa health kan sa tuyang mga barangay. And totoo po ito, kaipuhan taning additional na doctors para po mag-attender sa sur and northern part kan Legazpi. Alagad, siyempre, madepende man giraray po kita sa pondo kan lokal na gobyerno. And siguro sa ngunyan, medyo sabi nga ni Daina, masyadong na tutupod ang sa tuyang mga kulang, ang sa tuyang mga doctors. And siguro, kung ang lokal na gobyerno po may sapat na pundo, pwede ta po ining dagdagan. And sabi ko nga ni, ang pagpakusog kan sa tuyang mga barangay health centers together with our barangay health workers. And kan sa tuya man pong pagtukaw, nagka-promote ta po as in nagkaigwa ang magkapirang barangay kan mga pigaapod ng butika sa barangay. And alaga de ko po aram kung ini napadagos-dagos, alagad sa ngunyan, gusto ko pong ipadagos ko kaini, tangani pong makatabang sa pangangaip. Thank you po, Madam G. Rosal. Mga tugang, sunod pong mahapot, News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Ang Mandanas ruling po, sarong dakulang agyat sa mga lokal na gobyerno dahil magkakaigwan in full devolution sa mga programa sa salud, social services, agrikultura, turismo, infrastruktura, to name a few. Sa dugang po na pondo na ma-receive kan lokal na gobyerno, makasiguro daw na ma-respondian ta ang pangangaipo kang mga namamanuan. Parima, paki-ulit daw tabi kan sa imong hapot. Pwede paki-tastas kang audio tabi, Kuya Nemi, para visible sa kabuyan. Hello. Ng kandidato. Yeah. Alright. Okay na po. Go ahead, Parima. Okay. Ang Mandanas ruling po, sarong dakulang agyat sa mga lokal na gobyerno dahil magkakaigwanin full devolution sa mga programa sa salud, social services, agrikultura, turismo, infrastruktura, to name a few. Sa dugang na pondo po na marereceive kan lokal na gobyerno, makasiguro daw na marespondihan ang pangangaipo kang mga namamanuan. Congressman, please. Hello. Mar, we have demonstrated for the past 12 years our capacity to initiate funding from the national government. Kung kita matawan, kitsansa, namamayokan sa tuyang namumuta na syudad, of course, the Mandanas ruling plays a big addition to the coffers of the city government. But I will not rely on the local funds. In fact, as I have said earlier, na-demonstrata na sa tuyang kapasidad to source out national funding which are bigger and can implement bigger projects and programs sa tuyang syudad. Ang health and agricultura is a devolved function since the enactment of 1991 Local Government Code. And therefore, these services is vital for the promotion of the agricultural sector and at the same time for the promotion of health. But we can only do so much if we just rely on the local funds. And that's why we will top the national government with the help of a Bicol party so we can better serve our farmers, lalong-lalo na ang sayinang subsidiya, ang pag-modernize kan sa indang sektor, ang sa saludman, ang pagtao kisupisyenteng mga ekipahe, tanganing madeterminar ang kahilangan because baliwala ang sarong hospital kung kulang ang mga ekipahe. Dahil madeterminar ang mga kahilangan kung warang tamang ekipahe, lalong-lalo naman kung kulang ang mga doctors and nurses as in mga bulong. And therefore, we will source out fund not only relying on our local funds, but we will tap the national funds. And we have this demonstrated capacity
we were able to demonstrate it for the past 12 years. Thank you po, Congressman Garvin. Mga tugang, daugunta po ang simbag ni Madam G. Rosal. Dos minutos po. Yes po, tutupo yan. Dakulaon na tabang sa mga LGUs ang Garcia Mandanas ruling. Ano po, alagad po kita sa lokal na gobyerno, Caligaspi, na ang sa tuya pong local revenue na pataas po ini. Kana pagtukaw po kan sa tuyang alkalde, alagad sabi ko nga ni sa kadakol-dakol na pangangaipo kan sa tuyang mga sektor sa Legazpi, ini pong pagtaas kan kapasidad kan local government sa funding, baho po sapat. Kaya ini pong Mandanas Garcia ruling, kadakulaon po na tabang ini, tangani pong matauan ta ning gabos na pangangaipo ang sa tuyang mga sektor. Tama po iyan, ito sabi ko nga ni ang pag-hire kanyang sa tuyang mga doctors na nare-restrict po ini dahil lang sa pondo kan local government. Alagad kong igwana po kitang sapat, pwede ta po ining madagdagan. And kaanuman po na mga programa, lalo na po sa social services, ang sa tuya pong senior citizen na kunsain ang social pension, magkapirasa na po ang nagtatama sa kaini. And digdi po sa pag-adkan sa tuyang or pagkaigwaning additional na pondo kan local government, ang mauta po is matawa na, matupod na ang gabos ng mga senior citizen, tangani pong gabos na maka-enjoy kan social pension. And bako lang po sa senior citizen, matawan tamang po ni mga programa ang gabos sa sektor, kagaya po kan women's, ano po, livelihood kan sa tuyang mga kababaihan, ang sa tuyang mga farmers, ang sa tuyang mga parauma, parasira, gabos po na pangangiipo na maitaota na dahil kaining pondong ini. And rest assured na ining pondong ini, kung kita tatawan ng mandato, mapapaduman talaga sa dapat na programa. Thank you po, Madam G. Rosal. Mga tugang, saliwat pong magbabalik ang Decision Bicol 2022 live from Ayala Malls. Makalimas lang po ka ng kaperang mga patalastas. Arana tamay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na, ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon, at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10; Senior High School, Grade 11 to Grade 12, with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College: Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary
Dairy Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cyanimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, Self-Star Dry, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM Supermarkets, 7-Eleven and other leading drug stores, supermarkets and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Alright, balik kita mga tugang sa programa Decision Bicol 2022 Giya Kanbutante live hali po sa Ayala Mall. Salamat po sa Ayala Mall sa pagtasod ng tsansa nagibuhon ang forum na ini and good afternoon po sa mga nakantabay sa Facebook Live ngunyang pong hapon. Pwede po ninyong i-share yan sa sendong mga friends at sa tuyang programa ngunyang pong pagkahapon. Mga tugang, sunod pong kahaputan hali kay News Manager Marley La Cruz. Thank you, BP. Hanapot ko po manungod sa informal settlers. Informal settlers. Ano po ang plano mo sa mga informal settlers as in vulnerable sectors kan syudad? Congressman. We need a comprehensive socialized housing. And having said that, ang sakulang polisiya pag-abot sa socialized housing is on-site development. Meaning, kung may natutugdukan ang mga informal settlers, the government will spend for it, if allowed, dahil may presyo lang, may ceiling lang ang gobyerno kung kaya bakalon ang sarong pinagtutugdukan ka mga informal settlers. And therefore, that's the way to go. On-site housing duman sa mga informal settlers kung kayang bakalon kang gobyerno. But we need to invest on land banking. Because, you know, the local government has the power and the capacity to exercise the power of eminent domain. Samantang may barato pang baga, daga, bakalo na yan tanganing sumangawarang harong na pwede i-relocate na duman. Okay. Duman naman sa mga nakatugdok na. In fact, I wrote a letter sa PNR, ining sa PNR section, na sabi ko kung pwede, since this will no longer be used for PNR purposes, itong right-of-way kang PNR, kung pwede i-grant na lang ito sa mga lehitimong na maka-star duman. But with the provisions of, you know, sufficient road network, tanganing makalaog sa mga ekipahe kan sa tuyang gobyerno, aron kang ambulansya, as in, bombero na kunsain sa panahon kang kalamidad, as in, tagasulo, masalbaran sa idang propriedad as in sa idang buhay. So ini po ang sa tuyang dinimonstrar na. In fact, dyan sa Rizal, na kung siya nagkaigwa kay relocation dyan, alos on-site development, dyan sa Rizal, hali sa national government, kitang nag-inisyar ang ako Bicol party list, yao na po dyan ang relocation site kang Rizal as in dakdak. Thank you po. Congressman Garvin, Madam G. Rosal, please, 2 minutos po. Okay po. Kita po, nagpapasalamat kita dahil nagtatarabangan ang sa tuyang mga lokal na opisyalis para po matabangan sa tuyang mga informal settlers. Alagad ini pong land banking tabi, Henry, ini kan sa tuyang pagtukaw, nakrear po ini as sinapakusugta, na for in fact, kadakol-dakol na po na bakal ang lokal na gobyerno para po sa mga resettlement kan sa tuyang mga informal settlers. Kaya ito, kan sa kuyang pagdalagan, ini po ang sa kuya bagang pig promisar. And ini po may mga nabakal na kitang mga resettlement on-site and off-site po. And ini pong on-site, duman po sa Puting Daga, ini po nabakal po ini kan local government kan sa tuya pang pagtukaw kan 2010. And padagos-dagos po ang programa kan lokal na gobyerno. And for in fact, a few weeks lang, nabakal or nagkaigwa na po ng intervention ang local government, lalo-lalo na po duman sa mga informal settlers sa Talisay, Rawis, na kung sa in, natao na po ini, on-site po ini natao sa mga informal settlers
napigbayadan mo na kan lokal na gobyerno, as in diit-diit babayadan po kan mga residentes na yaon po eduman. Tama po, kaipuhan tang tabangan ang satuyang mga informal settlers, and yaon lang po ang lokal na gobyerno para gibuhon ini. And kaito pa po, pigigibo na po ini kan local government. Sabi ko nga ni kan sa tuya pong pagtukaw, ini po nakrias as in napakusog ta po hanggang sa ngunyan. And nagpapasalamat kita dahil daiman po inipig pabayaan kan sa tuyang alkalde, Mayor Noel. Padagos-dagos po ang programa sa tuyang mga informal settlers. Thank you, Madam Geraldine Rosal. Mga tugang, next question. Hali po kay News Director Edwin Peralta. Mabalos tabi, gararay. Ini manunod po sa tourism development. Na ang turismo sa mga income generating program kang gobyerno nasyonal and nabukasan na sa Linderos. So, if in case, ano po ang plano nindo to attract more tourists para mas na makadigdi sa tuya tabi? Congressman, please. Well, when you speak of tourism, it speaks of three A's. One is accessibility, the other one is affordability, and the other one is amenities. Pag-abot sa amenities, which is the third is, we put up infrastructure projects that will promote tourism. Arugang Boulevard. The Boulevard is one of the biggest project Akubicol has initiated. Nationally funded tabi. But it caters for local and as well as international tourists. But having said that, the amenities and the infrastructure tourism, yao na, kaipuhan talang padagos na idagdag na idagdag, tanganing magpababa kipondo, tanganing maging kaaya-aya asing kauroing ganyaran sa tuyang syudad. When you speak of accessibility, Legazpi is accessible by land and air. And therefore, we have no problem about that. But affordability, we have to check on our hotels and resorts kung talagang reasonable ang siindang pag-iimponer kan siindang pagsisingil. Kasi kung mahalon ang pagsisingil kan siindang mga akomodasyon as compared to Cebu, Boracay, Palawan, then we cannot entice more tourists to come in. So this is a combination of three factor tabi. Amenities, which is infrastructure, tourism, accessibility, we provide more roads, and then more flights going to our city, and affordability, we also check on our hotels, tourism operators, in order to entice more tourists to come in. All right. Madam De Rosal, please. Okay, salamat po. Kung natatandaan po nindo, before pandemic, ang local government kan Legazpi pig-promote ang satuyang syudad bilang next convention destination in the country. Ini po, pag-promote kan satuyang lugar as convention destination, bako lang po digde sa locality or sa buong na nasyon alagad international. And for in fact, nagkaigwa po kita ng Legazpi City Convention Center. And sa ngunyan po, pig-crear giraray ining sarong convention center duman po sa beside ka ining saro, tangani pong maakomodar ang sa tuyang mga convention seminars na padagos ta pong ipopromote. Sa ngunyan po na siguro diit-diit na kitang ma-open up, tapos na po siguro, ano, hopefully, thank God na mawara na po ining pandemya, ma-promote na po ang sa tuyang syudad as, again, convention destination. And bako lang po iyan, pig-develop na po ang mga pwedeng maging tourism destination. Ano po? Igwa po kita digdi sa Barangay Humapon, ini pig-aapod tang Dawitan River, na kung sain ka ito pa po pig-develop and hopefully, mas mapagayon ta po ini. Ini pong lugar na ini, gari po ini Lubok River. Ano? Kung sa tuya pong ma-develop, mas lalo pong magayon dahil saro na naman ini sa tourism destination kan sa tuyang syudad. And not only that, pig-promote naman po baga. Ang aram ko, ang kung natatandaan ta, ang Legazpi City pig-promote man as
fun and adventure sa tuya pong mga ATV rides. Pwede ta po yan giraray pa i-develop as in mas mapakusog dahil saro man po iyan sa mga atraksyon kan sa tuyang syudad na kung sa inpig babalik-balikan po kan mga turista dito sa tuyang lugar. Thank you, Madam Jerusal. Mga tugang, pangultimo po na duwang hapot. Hali sa tuyang mga panelist mo niya na paghahapon. Duwan po kita kay News Direct Manager Mar De La Cruz. Thank you, VP. Ang question ko po sa agriculture. Agriculture. Alam ko po ang production cost, kaya yung ibang parauma na didisganar ng mag-uma. Now, pagka mo po nakatukaw bilang alkalde, ano po ang plano nindo para makabalik ang interes kang parauma na magtanong for our sustainable food security? Well, Mar, di pa kita alkalde, nagtabang na kita sa satuyang mga parauma by coming up with a law that provide free irrigation sa satuyang mga parauma. You know, irrigation is a major component sa pag-uuma. Without irrigation, di nga anihon dahil kung warang tubig, dipisil magtanom kiparoy o ano man ang pag-uuma. And therefore, going forward, we need to subsidize our agricultural sector by providing them with the necessary equipment and at the same time, itong mga binhi, as in mga fertilizers so that it can improve their agricultural output. Remember, if we don't do that, we denied 70% of our population because, you know, 70% of our population depends on agriculture. And when you speak of agriculture, it's also speak of food security. And food security is national security and we cannot, you know, undermine and disregard this sector. And therefore, the way to go as being done by other countries is to heavily subsidize your agriculture. Nata, pag sinubsidize mo, mababa ang gastos kan sa tuyang mga parauma. Pag hababa ang gastos kan sa tuyang mga parauma, hababa man ang benta ninda sa merkado. Kaya minahalangkawon ang benta sa merkado dahil halangkawon so agricultural cost kan sa indang production. And this is the way to go. Subsidize it just like what they do in Malaysia, in Vietnam, and Indonesia. Arog dapat ka nang gibuhon man sa tuyang nasyon. And also, let me tell you that I co-authored the Rice Tarification Act that right now, ang sa tuyang mga parauma are being subsidized in terms of modernization and at the same time, cash assistance sa lambang rice farmers sa satuyang nasyon. Thank you, Congressman Garvin. We have Madam G. Rosal. Go ahead. Yes po. Dakulaon po ang role kan sa tuyang mga parauma sa food security po kan sa tuyang lugar. And sa ngunyan po, aram ko ang local government padagos-dagos po ang pagsuporta sa tuyang mga parauma. For in fact, every month, nagtatao po sindaning libreng binhi sa tuyang mga parauma. Aram ko po, during kan time na pagtukaw ta, hindi po pigigibota na. And hanggang sa ngunyan, naaraman ko na inipadagos-dagos na pigigibo. Bako lang po ang problema sa, siyempre sa binhi, dahil pigtatawan ta na po iyan, pigtatawan na po iyan kan local government ning ning asistensya, pati po sa pagtaok yung mga abuno, as in, ini pong mga farm machineries, ini po pigiingwa po kan City Agriculture Office na maitao sa satuyang mga parauma. Alagad ini po, bako lang solamente ang local government, ang City Agriculture Office, ang nagigibo kay ni. Kaya nagpapasalamat po kita dahil ang aram ko, ang partner po kan local government, iyo po ang sa tuyang national government na magtao kay mga asistensya sa tuyang mga parauma. But syempre, kay po hanta pong matawan ning additional na mga pondo, tanganing mapadagos-dagos po ang pagsuporta sa tuyang mga parauma, bako lang parauma, mga parasira, mga poultry raisers, hog raisers, tangani po ang sa tuyang sabi nga ni food security kan sa tuyang lugar yaon di mapupundo. Kaya rest assured na sabi ko nga ni ang kagayunan dahil ang objeto ta is maipadagos lang
kung anong programa ang yaon dyan. In yaon na po, establish na ang mga programang yan kay Ipuhan Talampong Ipadagos. Thank you, Madam G. Rosal. Mga tugang, next question from News Director Edwin Peralta. Thank you, Gerard Tabi. Manonood po ini sa Bicol, in particular, Albay, vulnerable kita sa mga kalamidad. Sabi nga anak yan, name it, we have it. Bagyo, pagtugak ang bukid, baha, landslide, etc. So ano po ang senong plano, manonood sa disaster preparedness? Tangani, mailigtas ta ang propiedad as in buhay kan mga tugang ta na yaon sa mga delikadong lugar. Congressman. You know, maswerte kita dahil yaon kita sa probinsya kang Albay na kunsain ang kalamidad naging natural na lang baga sa situya. Matuga ang mayon, aragihan ki bagyong makukusog. Pero ang gusto kong sabihon, dahil sa eksperyensya na naguno ta duman sa mga kalamidad na na-eksperyensya kan lambang saro sa satuya, nagkaigwa kita ki programa as in yaon sa satuyang puso as in isipan itong disaster risk reduction. And this is the myth and soul of disaster preparedness. And having said that, so disaster preparedness ta, sinabayan ta ki pagpabababa ki pondo sa manlain-lain na programa as in proyekto ng unyang pinag-aapod tang infrastructure project that mitigates the effect of climate change, of typhoon, of any calamity. And right now, nahiling ta dyan ang satuyang coastal road na pinagigibo that also serve as a protection sa satuyang mga naka-star sa dalampasigan na kung sa'yin kada bes may mga bagyo, dati-dati, pigrarapado sinda, kamakukusog na alon, asin pati inaining makusog na paros. Pero ngunyan, because of that disastrous mitigation infrastructure, nasasalbaran sa ilang propriedad asin buhay. So, siguro the meat and soul of this disaster risk mitigation, of course, learn how to be prepared about disaster risk. And, of course, yaon dyan sa mga infrastruktura like the evacuation centers. Duman sa Humapon, we have initiated a 50 million project that was funded by the PAGCOR. Ngunyan, nakatugdok na. So, permanent evacuation center. We need to put more evacuation centers and stop using classrooms na minsan nadidisrupt ang pagklasikan sa tuyang mga kaakian. Thank you. Madam Jerusal, 2 minutes please. Yes po. Sa administration po, bagakan sa tuyang alkalde, sa ngunyan, napakusog po ang CDRRMC, City Risk Reduction Management Office, na kung sain naging awardee pa po ini magkaperang beses. And sa ngunyan po, nagpapasalamat kita dahil nahihiling ta. Bako lang po ang local government, ang syudad, ang nag-initiate kan mga risk reduction na program, kundi mga barangay na. For in fact, last week lang, nagkaigwa kita ning pag-open kaning barangay risk reduction management office duman po sa barangay Dapdap. And magkapirang barangay po ang nagkaigwa naman po kaini. And ini po ang gusto tampak kusungon sa barangay po ang BRRMDC. Ano po? So sa tuyang barangay risk reduction management office, lalo-lalo na po sa mga barangay na nasa coastal. Gusto ta pong tabangan ang sa tuyang mga barangay na mag-initiate po, na magkaigwang sa dirinindang pagpakusog. Tangani pong maiwasan ang mga risk, lalo na po pag-iigwa kitang mga bagyo, kalamidad sa syudad. And tama po yan, nagpapasalamat kita dahil sabi nga ni collaborate ang mga local officials together with our congressman na magkaigwa kita ni mga permanent evacuation center. Ini po ang kaipuhan kan sa tuyang mga kahimanwa pag-abot po kay mga kalamidad. So, igwa na po kita sa Barangay Buragwis. Tama po ito si Congressman. Igwa kita duman sa Barangay Humapon. And igwa kita digdi sa Barangay Gugon. And hopefully, ano po, with the help of all the government official, magkaigwa pa man po kita duman sa ibang parte kang syudad. Tangani po, bagang deita na pag-istorbohon ang sa tuyang mga eskwelahan. Thank you po, Madam G. Mga tugang, sa samuya pong pagbabalik,
anapelo kansatuyang mga kandidato, natapusin na dapat pagkatiwalaan niya ito kansatuyang boto sa maabot na Mayo 9 eleksyon. Makalipas lang po kan mga patalastas. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng bigla ang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIBOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal. At makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakul nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swap, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos mandiraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022, per DOH FDA CFRR permit number 1681, series of 2021. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa live from Ayala Malls, Legazpi City. Ini po ang candidate forum para po sa mga kandidato sa pagka-alkalde sa siyudad ni Legazpi. Dadangugunta po ang sendang parting words, ang senda pong closing statement, apelo sa mga taga-Legazpenyo na taputasin na mga tugang ang dapat natong pagtiwalaan kasi tuyang boto sa maabot na eleksyon. Congressman Garvin, please. Thank you, Henry. Inod na inod, mahapot ang kababayan tang mga Legazpenyo kung nata ako nagdalagan sa pagka-alkalde kan sa tuyang syudad. Ako nagkonsulta, as in nag-ikot sa sententang barangay, as in inaram ko, I have a deeper understanding of what the problems and the sentiments of our Legazpenyos. We cannot just profess continuing program, but we have to put solutions to those problems that lingers for a very long time. Arog kang kawaran kitrabaho. We need to provide solution sa kawaran kitrabaho, and we are providing temporary solution sa paagi kang temporary work program, arog kang tupad. Problema sa maati as in kawaran kitubig sa kabubuldan, we provided solution by putting up a water system level to here in Legazpi, the urban water problem, we have to exact accountability to the management of LCWD and at the same time to the bulk water supplier. So problema, tubig, trabaho, pangtulo, pati ang kuryente, Henry. We need to find solution sa puro palasok as in mahal na pagsisingil sa kuryente. Dahil gabos kita apektado, bako sa Legazpenyo, kundi ang bilog na probinsya kang Albay. We cannot entice investment tourism to come in if these basic services are not available like tubig,
kuryente, and therefore we have to fix first this problem in order to move forward, inviting more investment, mga negosyante, and at the same time, itong pinagtataramta na kauswagan sa tuyang syudad. Now, good governance. When you speak of good governance, you speak of ensuring the basic delivery of basic services sa tuyang mga kababayan. Iyan ang sakuyang gigibuhon, iyan ang sakuyang uutubon, dahil iyan ang kabutan kan sa tuyang kababayan Legazpanyo. Thank you, Congressman Garvin. Mga tugang, Madam Geraldine Rosal, please. Salamat po, Henry. Kita po baga nagdalagan, ini ang pinaka-objeto, tangani pong mapadagos ang mga programa asin proyekto kan sa tuyang lokal na gobyerno na konsain pinunan asin pigtao kan sa tuyang alkalde Mayor Noel Rosal. Alagad ini po, baga sabi ko nga ni, kita yaon digdi para ipresentar ta lang ang sadirita. Tao man giraray po ang mapili kung ini pong mga kandidatong ini is sabi nga ni worth it kan sa indang mga pagdalagan at sa indang mga agenda. And kita po ang pinaka-agenda ta is mapadagos ang marhay na pagugobyerno as in gobyernong nagdadangog sa tao as in gobyernong malinig. Ano po? Niminsan po sa pagtukaw kan sa tuyang alkalde, di po nagkaigwa ng mga anomalya or mga controversy ang sa tuyang alkalde. And iyan po na-appreciar kan sa tuyang mga Legazpanyo na kunsain, kaya nga ni padagos-dagos ang pagsuporta kan sa tuyang mga Legazpanyo. Alagad kita man po, di man buot sabihon na kita yaon digdi, parehas ang pagpadaba na itatataw sa tuya kan sa tuyang mga Legazpanyo. Alagad kita po, wala man ibang hobeto, walang ibang agenda, wala po kitang, sabi ko nga di, wala akong ambisyon digda sa posisyon na sa kuyang pigdadalaganan. Ang only agenda and only objective I have is pure public service. Iyan lang po mga tugang, and rest assured na kung ano man po ang mga programa kan sa tuyang alkalde, ipapadagos ta po ini tanganing mamateas na sinmailing kan sa tuyang mga kahimanwa ang mga programa na dapat sa inda. Salamat po. Mga tugang, sa inyo pong dadangog ang mga mensahe kan sa tuyang tabing kandidato sa pagkaalkalde kan siyudad ni Legazpi. May naghapot tabi. Kung nata, mga tugang na may naghahapotabi na mga kababayan ta, kung natapo tadawalang ang kandidato mo niya na hapon, gabos po niya mo sinda pinag-imbitaran sa forum mo niya na hapon. Kaya po, salamat sa Ayala Malls, salamat po sa PBN Broadcasting Network, ang bilog pong technical team kan PBN Broadcasting Network. Sa aga, mabalik po ang decision. Bicol, giraray di sa Ayala Malls. Thank you so much po kasi ng pagkantabay. Goodbye. Yunan. Sa Mayon Webbing Election, sa liwat na mahampang kita sa pinakadakula asin pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya, asin sa manwaan. Nakapag-desisyon ka na daw kung si isayan sa imong iboboto asin pagkakatiwalaan kan sa imong putoro? Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Sarong programang maghahatod kan mga plano ni lambang kandidato sa iba-ibang posisyon sa probinsya Tanambay. Sa indong makakaiba at mga Batikano asin tunay ng mga broadcaster sa radyo sa pangingenot ni Henry Maceda, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta. Sa indang hihimay-himayon ang mga kwalifikasyon asin plataforma de gobyerno nin lambang kandidato na nagmamaot na magkapot nin iba-ibang pwesto sa lokal na gobyerno. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Poon sa Marso 25, alas 3 ng hapon, live, hale sa Ayala Malls, Legazpi. Madadangog sa DZ
DCGBAM simulcast sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in DCGB Live app. Decision Bicol 2022. Boto mo, futuro ko, giya kan botante sa pagpili ng tamang kandidato. Daipagpalampason, live na live sa DCGB. Number one sa Mareta, always at your service. Decision Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto.